האלט מען דף ל' ה' עמוד ב', מיר גייען אביסל שנעל, ס'איז גלייך די גמרא, לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכריה עליו השלום, די מאן דחודש לכ' sponsor רבי צבי יהודה פולמאן לעילוי נשמת זיין טאטע רבי זייער זישע ברב משה אירי עליו השלום. די גמרא גייט רעדן די דריטע זאך פון די משנה וואס איז געשטאנען אז ס'איז אסור צו עסן פון א גוי, והשמן שלהן. so שמן, די oil, רב אמר, ווער האט מחדש געווען די איסור? זאגט רב, די ניל גזר עליו, די ניל האט עס ארויסגעברענגט. ושמואל אמר, שמואל זאגט ל"ו עמוד א', זליפתן של כלים טמאים, וואס קומט ארויס, וואס די כלי שפייט אויס פון טמא'נע כלים ווי די oil ליגט, אוסרתן, דאס אסר'ט עס. so די גוים דרינקן, לייגן אריין דארט אין די כלים טמא'נע זאכן, דאס מאכט אז די טמא'נע זאכן זאלן אריינקומען אין די כלי, זיך אויסמישן מיט די oil, ממילא איז עס אסור. so ס'איז נישט א תיקון וועגן חתנות, נאר א חשש טומאה, it's א טומאה issue, כ'האב מורא טמא'נע oil וועט זיך אויסמישן מיט כשר'ע זאכן, מיט ריינע זאכן. פרעגט די גמרא, אטו כולי עלמא אוכלא טהרות נינהו, what's the issue? דו האסט א פראבלעם מיט טומאה? נישט יעדער איינער געווען אזוי careful, די פשוט'ע layman וואס איז נישט געווען קיין כהן האט נישט אזוי מחמיר געווען, אלא זליפתן של כלים אסורין, זיי האבן אריינגעלייגט טרייפענע עסן, אוסרתן, דאס גייט אסר'ן די oil, און דאס איז שוין א פראבלעם across the board, ס'איז נישט קיין ענין פון טהרה, דאס איז א ענין פון כשרות וואס איז נוגע פאר יעדע איינער. אמר ליה שמואל לרב, האט שמואל געזאגט צו רב, בשלמא לדידי דאמינא, וואס איך האב געזאגט די איסור שמן פון א גוי איז וועגן זליפתן פון כלים אסורין אוסרתן, וועגן די טרפות וואס ליגט אין די כלים, היינו דכי אתא רב יצחק בר שמואל בר מתא, ווען רב יצחק בר שמואל איז געקומען, רב יצחק בר שמואל בר מתא איז געקומען פון ארץ ישראל, ואמר און ער האט געזאגט, דרש רב שמלאי בנציבין, רב שמלאי האט געדרש'ט אין די שטאט נציבין, אז שמן, oil פון גויים, רבי יהודה הנשיא ובית דינו נמנו עליו והתירוהו, רבי יהודה הנשיא און זיין בית דין האבן עס מתיר געווען, אויב אזוי קען מען פארשטיין ווייל קסבר רבי יהודה הנשיא האט געהאלטן נותן טעם לפגם וואס קומט ארויס אויסגעמישטערהייט פון די טאפ גייט קאליע מאכן די flavor, אויב איז עס א נותן טעם לפגם איז עס מותר, ממילא האט מען מתיר געווען די oil פון א גוי וואס איז געווען אין א כלי, ווייל אפילו עס וועט אויסשפייען פון די וואס איז איינגעזאפט דארטן מאכט עס נאר ערגער און ממילא איז עס מותר. דער תנא האט גע'אסר'ט, אבער דאס איז ווייל ער האלט אז נותן טעם לפגם איז אסור, רבי יהודה נשיאה האט גע'פסק'נט להלכה אזוי ווי די שיטה וואס איז מתיר פאר דעם קען מען מיקל זיין. אבער אלא לדידך לויט דיר, דאמרת וואס דו האלטסט אז די ניל גזר עליו די איסור קומט פון די ניל אלס א איסור פון חתנות, אלס א buffer מ'זאל נישט ווערן צו היימיש, די ניל, דאמרת ניל גזר עליו, די ניל גזר, די ניל האט גע'אסר'ט ואסר רבי יהודה הנשיא דורות דורות שפעטער מבטל ליה גייט מבטל זיין די גזירה, והתנן אונז האבן געלערנט אין א משנה אין בית דין יכול לבטל דברי בית דין חברו אלא אם כן גדול הימנו בחכמה ובמנין, נאר די בית דין פון רבי יהודה הנשיא איז זיכער נישט געווען גרעסער פון די ניל, ער איז געווען פון די אנשי כנסת הגדולה, וויאזוי קען ער מבטל זיין די גזירה? אמר ליה האט רב געזאגט צו שמואל, שמלאי לודאי קאמרת, דו פרעגסט מיך א קשיא פון רב שמלאי פון די שטאט לוד, שאני לודאי די חברה פון לוד זענען אנדערש, דמזלזלי איז א מיקל געווען אין גזירות חכמים ממילא קען מען נישט מיקל זיין אז according צו זיי מ'קען זיך נישט פארלאזן אויף זיי. so רב זאגט מ'קען נישט זיך נישט פארלאזן אויף די ידיעה וואס רב שמלאי האט איבערגעגעבן די message אז רבי יהודה נשיאה האט עס מתיר געווען, מ'קען זיך נישט פארלאזן it's not good enough ווייל רב שמלאי איז פון לוד און דארטן האט מען מיקל געווען מיט אסאך אנדערע הלכות ממילא קען מען זיך נישט פארלאזן ער האט עס נישט אזוי קלאר מברר געווען. אין ירושלמי שטייט אז רב האט געטענה'ט אז בשעת בשעת מ'איז נאך געווען אין ארץ ישראל פאר ער איז געקומען צו בבל האט ער שוין געוואוסט אז רב שמלאי איז פון די וואס האבן געפרעגט קשיות אויף די איסור פון שמן און ער האט עס געוואלט מבטל זיין but it wasn't accepted, אויב אזוי איך גיי נישט נתפעל ווערן פון די פאקט אז ער האט עס מתיר געווען ווייל it wasn't approved ביי די חכמים. די גמרא זאגט אין פסחים דף ס"ב עמוד ב' אז רב שמלאי איז אנגעקומען צו רבי יוחנן ער האט געוואלט לערנען פון דעם ספר יוחסין דברי הימים האט אים געפרעגט פון וואו קומסטו האט ער געזאגט פון לוד ווי וואוינסטו יעצט? האט ער געזאגט אין נהרדעא. האט ער געזאגט ניין אונז לערנען נישט נישט מיט לודים און נישט מיט נהרדעא. obviously there was something that didn't they didn't like from that place האט ער נישט געוואלט לערנען מיט אים. למעשה אמר ליה האט ער אים געזאגט האט ער געזאגט צו רב איך אשלח ליה זאל איך שיקן די message צו רב שמלאי וואס דו האסט יעצט געזאגט? איכסיף האט ער זיך געשעמט like he pulled back. רב האט מודה געווען נישט געדארפט אזוי רעדן אויף רב שמלאי ווייל זיכער האט ער מסתמא געהאט עפעס א גוטע מקור but געב נישט איבער די message. so רב האט מקבל געווען די ווערטער פון שמואל בשם רב שמלאי. רבי יהודה נשיאה האט מתיר געווען די oil פון גוים. אמר רב, אם הם לא דרשו, אויב זיי האבן נישט גע'פסק'נט די following פסוק וואס מ'וועט יעצט זען, זיי האבן נישט פארשטאנען אז די ניל האט גע'אסר'ט אויף די, גוזר געווען אויף די oil, און ממילא איז עס considered אסור דורך א בית דין, וועגן די בליעת הכלים, און מ'קען און מ'קען מתיר זיין די איסור, אנן לא דרשינן זאלן אונז נישט דרש'נען דער פסוק אזוי ווי ס'דארף צו זיין, לאמיר קוקן וואס שטייט אין פסוק, והכתיב שטייט א פסוק אין די ניל. וישם די ניל על לבו, מ'וועט באלד דרש'נען די לבו בלשון יחיד, אשר לא יתגאל ער זאל נישט שמוציג ווערן בפת פג המלך מיט די ברויט פון די קעניג, וביין משתיו און די drinking wine, אבער אז מ'קוקט שטייט משתיו בלשון רבים, י ו איז א לשון רבים, בשתי משתאות הכתוב מדבר, רעדט וועגן צוויי liquids, אחד משתה יין וואס שטייט מפורש אין פסוק, און די צווייטע וואס מ'איז מרבה משתיו, ואחד משתה שמן, קומט אויס די ניל האט שוין גע'אסר'ט שמן, האט שוין גע'אסר'ט oil, אויב אזוי וויאזוי קען רבי יהודה נשיאה און זיין בית דין דאס מתיר זיין? זאגט די גמרא רב סבר רב האט געהאלטן דניאל האט טאקע געזאגט מען זאל עס נישט דערציילן על לבו שם, ער איז אויפגעקומען מיט די איסור, ולכל ישראל הורה אזוי האט ער גע'פסק'נט פאר גאנץ כלל ישראל מען זאל נישט קויפן קיין שמן עכו"ם. אבער שמואל סבר שמואל האט געהאלטן על לבו שם, שמואל אז אז דניאל האט אליינס מחמיר געווען פאר זיך, אבער לכל ישראל לא הורה, it was a personal חומרא for the rabbi, not for the פאלק. ושמן, פרעגט די גמרא ושמן דניאל גזר, שמן האט דען דניאל גע'אסר'ט? והאמר באלי, ס'איז די ערשטע מאל אין שס וואס אונז האמיר דאס, והאמר באלי, אמר אבימר ניסאה, האט אבימר פון די שטאט ניסאה ניסא געזאגט בשמיה דרב, פיתן, די ברויט פון א גוי, ושמנן, יינן, זייער וויין, ובנותיהן, זייערע טעכטער, כולם משמונה עשר דבר זענען אלץ פון די אכצן זאכן וואס תלמידי שמאי והלל האבן דארטן גוזר געווען, מסכת שבת הן, אויף די צווייטן שטאק דארטן, און זיי האבן עס גע'אסר'ט. אבער זעהן מיר אז רב אליינס האט געזאגט די איסור שמן איז שוין מתוקן געווארן דורך תלמידי שמאי והלל אין די זמן התנאים, סאך שפעטער פון רב, סאך שפעטער פון דניאל. להבחי טיים מעסטער וועלן זאגן אז אסור דניאל גזר ולא קיבל, דניאל האט טאקע גוזר געווען א אוהל, אבער די עולם האט נישט מקבל געווען, ואסור תלמידי דהלל ושמאי וגזל וקיבל, און די תלמידי שמאי און הלל האבן עס יא גוזר געווען, די עולם האט עס יא accepted, אויב אזוי אם כן מאי עשית דרב, וואס האסטו דא אויפגעטון די אויפטו פון רב, אה דניאל האט עס גוזר געווען, אויב זיין גזירה was never in effect, האט עס קיינער נישט געדארפט מקבל זיין. אלא נאר וואס דען, דניאל גזר עליו, דניאל האט גע'אסר'ט, האט גוזר געווען אויף שמן א איסור בעיר נאר אין שטאט אליינס, דווקא אין שטאט, אזוי ווי אלס א הרחקה פון חתנות, אין שטאט דרייט מען זיך אסאך דארף מען גוזר זיין, אבער אינדרויסן פון שטאט דארף מען נישט חושש זיין. ואתו אינהו, שפעטער זענען תלמידי הלל און שמאי געקומען, וגזרו זיי האבן גוזר געווען אפילו בשדה אז אפילו אין פעלד. קומט אויס, אויב דניאל האט גוזר געווען אדער נישט איז א מחלוקת, אבער דאס איז קלאר, תלמידי שמאי והלל האבן זיכער גוזר געווען די גזירה. פרעגט די גמרא ורבי יהודה הנשיא, היכי מצי למישרי תקנתא דתלמידי שמאי והלל, וויאזוי קענען זיי זאגן okay we're canceling די גזירה פון הלל און שמאי, והתנן אונז האבן געלערנט אין א משנה אין בית דין יכול לבטל דברי בית דין חברו, אלא אם כן גדול הימנו בחכמה ובמנין, און זיי זענען געווען סאך פריער וויאזוי קען ער עס מבטל זיין, ועוד, לאמיר זאגן רבי יהודה הנשיא איז געווען אזוי גרויס ווי זיי אדער גרעסער, האמר רבה בר בר חנה אמר רבי יוחנן, בכל יכול לבטל בית דין דברי בית דין חברו, א מענטש, א בית דין קען מבטל זיין אפילו פון א פריערדיגע בית דין אויב ער איז גרעסער, חוץ משמונה עשר דבר, חוץ פון די אכצן זאכן וואס מען האט גוזר געווען דארטן בעליה של בית. דערמאן דערמאן דיך, דו קענסט די זאכן? רבי מינצלס, help me out. עליית בית, כ'געדענק נישט, אבטילוס? קען זיין, כ'בין נישט זיכער, כ'געדענק נישט, מסכת שבת. just. come on, לייג עס אין chat. Anyway, חוץ משמונה עשר דבר שאפילו יבא אליהו בית דין אפילו אויב אליהו הנביא וועט קומען זיין בית דין, אין שומעין לו, גייט מען נישט אויסהערן, זיי זענען זיכער געווען גרעסער פון, even though אליהו מיט זיין בית דין איז זיכער גרעסער ווי תלמידי שמאי והלל און מיט דעם אלעם גייט מען נישט קענען cancel ן, איז זיכער רבי יהודה נשיאה גייט וואס איז זיכער קלענער גייט נישט קענען cancel ן. אמר רב משרשיא, מאי טעם, וואס איז די reason וואס מ'קען נישט cancel ן די אכצן זאכן? הואיל ופשט איסורן ברוב ישראל, ווייל די איסור איז ארויסגעגאנגען פון רוב ישראל, מ'האט עס accepted. אבער שמן, לא פשט איסורו ברוב ישראל, די איסור פון אויל איז נישט ארויס, ממילא קען מען עס יא מתיר זיין. דאמר רבי שמואל בר אבא אמר רבי יוחנן, ישבו רבותינו, רבי יהודה נשיאה און זיין בית דין זענען געזעצן, ובדקו, זיי האבן געמאכט א survey על שמן אויף אויל פון א גוי, שלא פשט איסורו ברוב ישראל, רוב אידן האבן עס נישט accepted, וסמכו רבותינו על דברי רבן שמעון בן גמליאל ועל דברי רבי אלעזר בר צדוק, שהיו אומרים אין גוזרין גזירה אלא על הציבור אלא אם כן רוב הציבור יכולין לעמוד בו, ממילא האבן זיי מיקל געווען זיי האבן עס נישט גע'אסר'ט, so חוץ פון די גזירה איז נישט נתקבל ברוב ישראל, איז אויך א גזירה וואס מען קען נישט אויסהאלטן און ממילא קען מען עס נישט גוזר זיין. דאמר רב אדא בר אהבה, מאי קרא וואס איז די מקור צו די איסור פון רבי שמעון בן גמליאל און רבי אלעזר בר צדוק? ל"ו עמוד ב'. די מקור איז, די פסוק זאגט אין מלאכי, במהרה אתם נערים ואותי אתם קובעים הגוי כולו. עטס accept ס אויף ענק אליינס גרויסע גזירות, עטס לייגט צו נאך א ארור און א קללה פאר די וואס פאלגן נישט, און צום סוף זענט עטס עובר אויף די גזירה אליינס, עטס זענטס נהנה פון דעם וואס עטס האטס גע'אסר'ט און מקדיש געווען פאר'ן אייבערשטן, קומט אויס עטס גנב'עטס נאר ווייל ענק האבן זיך אריינגעלייגט אין דעם מצב, די נביא רעדט דארט בשם די אייבערשטער אז די אידן זענען נישט trusted, די גאנץ כלל ישראל האט מקבל געווען א גזירה, זיי האבן עס גע'אסר'ט ס'זאל זיין אזוי ווי הקדש. זיי האבן געהאפט אז זיי גייען, זיי האבן נאך צוגעלייגט אז טאמער גייען זיי נישט פאלגן וועלן זיי זיין געשאלטן, און זיי אליינס קאווי, זיי האבן געגזלט פון די אייבערשטער מיט דעם וואס זיי האבן נהנה געווען פון וואס זיי האבן גע'אסר'ט. זאגט די גמרא, אי איכא גוי כולו, אויב ס'איז דא די גאנצע פאלק האט מקבל געווען די גזירה, אין איז טאקע די גזירה מחייב, אבער אי לא, טאמער איז די גזירה נישט accepted, לא, איז די גזירה נישט מחייב. גופא האבן מיר געלערנט אויבן, אמר באלי אמר אבימר נשיאה משמיה דרב, פיתן ושמנן יינן ובנותיהן, כולן משמונה עשר דבר הן, פון אלץ פון די אכצן זאכן וואס מען האט גוזר געווען אין מסכת שבת. פרעגט די גמרא בנותיהן מאי, וואס איז די איסור פון בנותיהן? זאגסט לכאורה בת עכו"ם איז אסור מן התורה, וואס האסטו דא צוגעלייגט? אמר רב נחמן בר יצחק, גזרו על בנותיהן נדות מעריסתן זיי זאלן מטמא זיין פון די טאג וואס זיי זענען געבוירן געווארן, so מדין תורה א גוי קען נישט מטמא זיין טומאת נדה בכלל. אבער תלמידי שמאי והלל האבן גוזר געווען זאל אז א גוי'איש קינד זאל זיין א נדה מקטנותו. זיי מטמא במגע ומשא, אפילו זי ליגט נאך אין א crib. די reason אויף די גזירה איז, מ'האט געוואלט לייגן א buffer, קום נישט נאנט צו די גוי'איש קינד, דריי דיך נישט מיט קיין גוי'אישע קינדער, adults, children, keep them separated, segregated אינגאנצן. וגניבא משמיה דרב אמר כולן, די איסור אויף ברויט, שמן, יין, ובנותיהן, אפילו ביאת בנותיהן, איז אלץ א buffer מ'זאל נישט צוקומען משום עבודת כוכבים גזרו בהן אלץ א גזירה פון עבודת כוכבים. דכי אתא רב אחא בר אדא אמר רבי יצחק גזרו על פיתן משום שמנן, די איסור פון די ברויט איז אסור, מ'זאל נישט צוקומען צו עסן די oil. פרעגט די גמרא, מאי אולמיה דשמן מפת, זאגסט מ'האט גע'אסר'ט ברויט וועגן oil, וואס איז אסור, וואס איז א הארבע oil וואס דו מאכסט, זאגסט אז דאס איז א, די ברויט איז א buffer מ'זאל נישט צוקומען צו oil, פארוואס איז oil הארבער? אלא על פיתן ושמנן, האט מען גע'אסר'ט משום יינן, מ'זאל נישט צוקומען צו די וויין, וויין איז זיכער הארבער, ס'איז א, אויב אזוי דארף מען מאכן א גזירה, פארוואס האט מען גע'אסר'ט די וויין, ווייל יינן האט מען גע'אסר'ט משום בנותיהן וועגן די טעכטער, ווייל בנותיהן משום דבר אחר וועגן עבודה זרה, ווייל דבר אחר האט מען גע'אסר'ט משום דבר אחר נאך עפעס אבער נישט עבודה זרה, עפעס מער. קומט אויס די גזירה איז אלץ עבודה זרה. דאס דאס זאגט די גזירה גייט זיין מ'זאל נישט צוקומען צו די טעכטער ווייל מ'האט מורא א חשש אז די בת אחים גייט שלעפן דעם מאן צו עבודה זרה, נישט צו א גזירה פון טומאת נדה פון די crib, דאס האט נישט קיין שייכות צו עבודה זרה, אבער זעסטו א backing צו גניבה'ס ווערטער אז די גזירה פון בנותיהן אז די איסור בנותיהן איז א גזירה דרבנן מ'זאל נישט צוקומען צו עבודה זרה. סאו לויט גניבא אין נאמען פון רב, די גזירה פון בנותיהן וואס שטייט צווישן די 18 זאכן פון תלמידי שמאי והלל איז די כוונה מ'זאל נישט צוקומען צו וואוינען מיט א גוי'טע. פרעגט די גמרא די איסור פון בנותיהן איז א גזירה פון שמאי והלל? דאורייתא ס'איז א אפענע פסוק, דכתיב שטייט אין פסוק ולא תתחתן בם. זאגט די גמרא דאורייתא איז נאר שבע אומות, די זיבן פעלקער פון וואס האבן געוואוינט אין ארץ ישראל, אבל שאר עובדי כוכבים לא האט מען נישט גע'אסר'ט. ואתו אינהו וגזרו, די תלמידי שמאי והלל זענען געקומען זיי האבן גע'אסר'ט אפילו די שאר עובדי כוכבים אפילו פון די אנדערע פעלקער as well. רבי שמעון בן יוחאי דאמר וואס ער זאגט ווייטער אז די טעם וואס איסור חתונה צו האבן מיט גויטעס איז כי ישא את בנך מאחרי ועבדו אלהים אחרים, אויב אזוי לרבות כל המסורות, אלע אנדערע פעלקער, נישט דווקא די זיבן פעלקער, אויב אזוי מאי איכא למימר, וויאזוי גייט ער ענטפערן אונזער שאלה וואס מ'האט געפרעגט, פארוואס האט מען געדארפט האבן א גזירה דרבנן צו אסר'ן חתונה צו האבן מיט א גוי אויב עס איז שוין אסור מן התורה? נויס? איז נישט געווען פון די שמות? ני. אבער באלד צוקומען באלד צוקומען צו דעם. איינער זאגט די גמרא דאורייתא אישות. דאורייתא איז נאר אסור דרך חתנות. מען גייט officially חתונה האבן, מען זאל נישט חתונה האבן, דאס איז די אסור. דאס איז די איסור. ואתו אינהו גזרו זענען תלמידי שמאי והלל געקומען זיי האבן גע'אסר'ט אפילו דרך זנות זאל אויך זיין אסור. פרעגט די גמרא זנות נמי, בבית דינו של שם גזרו, מען האט שוין גוזר געווען סאך פריער, תלמידי סאך פאר תלמידי שמאי והלל. דכתיב שטייט אין פסוק ביי תמר מען האט איר חושד געווען אז זי האט געזינדיגט, ויאמר יהודה הוציאוה ותשרף. אויב אזוי האט מען נישט געדארפט האבן הלל און שמאי זאלן דאס גוזר זיין. אלא דאורייתא די איסור פון וואס שטייט בפירוש אין די תורה, עובד כוכבים הבא על ישראל, א גוי'אישע מאן מיט א אידישע טאכטער, דמשכה בתריה ווייל ער גייט זי שלעפן צו זיין עבודה זרה, און די טבע פון א פרוי איז אז מען שלעפט זיך מיט מיט די מאן. אבל ישראל הבא על עבודת כוכבים לא זאל נישט זיין די גזירה, ס'איז אסאך א שוואכערע גזירה, די פרוי וועט שלעפן די מאן צו עבודה זרה, אה. ואתו אינהו גזרו זענען תלמידי שמאי והלל געקומען זיי האבן גוזר געווען אפילו ישראל הבא על עבודת כוכבים. פרעגט די גמרא, לכאורה, וואס וואס שלמה האט דא געפרעגט, שלמה טויב האט דא געפרעגט, ישראל הבא על עבודת כוכבים איז לכאורה פון די, דאס איז פון שמאי והלל, הלכה למשה מסיני, דאמר מר, אונז האבן געלערנט אין א משנה סנהדרין, הבועל ארמית, קנאין פוגעין בו, אויב אזוי, וואס דארפסטו האבן די גזירה בנותיהן פון די 18 זאכן, ס'איז סאך פריער, נאר וואס דען דאורייתא איז אזוי ווי די מעשה פון פנחס בפהסיה, ס'דא א חילול השם, okay, דא כמעשה שהיה, אזוי ווי ס'איז געווען ביי זמרי בן סלוא, גענומען כזבי בת צור, און פנחס האט זיי געהארגעט אלס א קנאות. ואתו אינהו גזרו זענען תלמידי שמאי והלל געקומען אפילו בצנעה אפילו אין א private setting as well. פרעגט די גמרא בצנעה נמי בית דינו של חשמונאי ס'איז סאך פאר שמאי און הלל גזרו דכי אתא רב דימי אמר בית דינו של חשמונאי גזרו ישראל הבא על עבודת כוכבים א איד וואס וואוינט מיט א גוי'אישע פרוי חייב משום נשגה וואס איז נשגה? נידה שפחה גויה און אשה אשת איש דאס איז פיר אנדערע לאווין אויף יעדע לאו גייט מען באקומען א separate set of מלקות. כי אתא רבין איז ער געקומען אמר האט ער אראפגענומען די אלף צום סוף און ער האט עס געמאכט משום נשגז, ער האט צוגעלייגט די זיין אלס זונה, און וואס וועט זיין א חילוק אז ס'איז נאר א איסור applying פאר א כהן נישט פאר די rest פון כלל ישראל. זאגט די גמרא כי גזרו בית דינו של חשמונאי ווען האבן זיי גוזר געווען ביאה, דווקא actual ביאה, אבל יחוד לא, אויף מייחד זיין אליינס וועט נישט זיין קיין פראבלעם, ואתו אינהו, תלמידי שמאי והלל זענען געקומען גזרו אפילו על יחוד זאל אויך זיין אסור. פרעגט די גמרא יחוד נמי בית דינו של דוד גזרו, ואמר רב יהודה באותה שעה ביי די מעשה פון אמנון און תמר, גזרו האט מען גוזר געווען על יחוד של איש עם אשה, פארוואס האבן חזל דאמאלס געדארפט דאס אסר'ן שמאי און הלל צו אסר'ן יחוד מיט א גוי? אמרי התם ענטפערט די גמרא דארט ביי די גזירה פון דוד המלך יחוד דבת ישראל איז די יחוד נאר געווען מיט א אידישע טאכטער, אבל יחוד עבודת כוכבים לא זאל נישט זיין אסור, ואתו אינהו איז שמאי און הלל די תלמידים געקומען גזרו אפילו על היחוד. בעבודת כוכבים. פרעגט די גמרא יחוד דבת ישראל דאורייתא איז א איסור דאורייתא. דאמר רבי יוחנן, וואס? מען באלד רעדן, דו כאפסט אויס די גאנצע שיעור, איך קען נישט אזוי. דאמר יחוד דבת ישראל דאורייתא איז דאך א איסור דאורייתא. דאמר רבי יוחנן משום רבי שמעון בן יהוצדק, רמז ליחוד א זיך מייחד זיין מיט א ערווה, which ever ערווה ס'זאל זיין, מן התורה מנין, שנאמר שטייט אין פסוק, כי יסיתך אביך ובן אמך, דיין ברודער פון איין מאמע, עט דיך צורעדן בסתר לאמר נלכה ונעבדה אלהים אחרים. אבער לכאורה איז שווער, וכי בן אם מסית נאר א זון פון די מאמע גייט צורעדן צו א עבירה, בן אב אינו מסית, פארוואס האט די תורה געדארפט ארויסשרייבן בן אמו, אלא נאר וואס דען, בן מתייחד עם אמו, א זון מעג זיך מייחד זיין מיט די מאמע even though ער איז א איסור ערווה, ואין אחר מתייחד עם כל העריות שבתורה, אלע אנדערע עריות איז אסור, האט די פסוק געדארפט זאגן, ווען איז שייך געווענליך אז א א ברודער זאל צורעדן א ברודער צו אן עבירה ביי בן אמך, ווייל דו מעגסט זיין מיט דיין מאמע, ער מעג אויך זיין מיט די מאמע אליינס, אויב ער קען זיין עצת זיין דארטן אליינס עט מען צוקומען צו א עבירה, אבער וואס זע איך פון דעם? די יחוד מיט א ערווה מיט א בת ישראל איז אסור מן התורה, פארוואס האט דוד געדארפט דאס גוזר זיין? ווייל די היתר פון אמו, שלמה האט דא גע mention ט, היות חזל האבן מבטל געווען די יצר הרע פון ערווה מיט קרובים, פארלאזט מען זיך אויף דעם אפילו מיט א שוועסטער. אבער ס'איז דא א גרויסע נפקא מינה צווישן א מאמע און א שוועסטער. ביי א שוועסטער איז מותר נאר temporarily, באקראי בעלמא, נישט ביי א קביעות א זמן רב. מיט די מאמע קען מען וואוינען אפילו לאריכות ימים ושנים אין איין הויז ווארום בי אישו. אנדערש די exception to the rule איז דער בן אמך א זון מיט א מאמע, נישט א זון אפילו מיט א שוועסטער. פרעגט און זאגט די גמרא יחוד דאורייתא, די אורייתא'דיגע יחוד איז דווקא די אשת איש מיט א חתונה געהאטע פרוי, און ממילא ואסור דוד דגזע אפילו א יחוד דפנויה אפילו מיט א single מיידל זאל אויך זיין אסור, אבער ביידע איסורים וואס מען האט דא געזאגט איז דווקא ביי בת ישראל, ואסור תלמידי שמאי ובית הלל גזור, זיי האבן גוזר געווען אפילו א יחוד עובד כוכבים אפילו מיט א גוי'אישע קינד, קומט אויס ס'איז דא דריי מדריגות בדין היחוד, א ערווה מן התורה איז אסור ביחוד מן התורה, א פנויה בת ישראל איז אסור פון די גזירה פון בית דינו של דוד, פון א גוי'איש קינד איז אסור אלץ תלמידי שמאי והלל. ס'איז דא א גרויסע חילוק, און טאמער ס'איז לא אסור מדרבנן פארלאזט מען זיך אויף אסאך קולות, סאך מער ווי ביי א דין תורה. אבער ס'איז אינטערסאנט, even though מ'רעדט וועגן א פנויה, ס'איז משמע ס'נאר אסור מדרבנן, אבער היות אלע פנויות זענען בחזקת נידה, קומט אויס די איסור איז א איסור יחוד מדין תורה. אויב מ'רעדט פון אזא סארט טומאה איז עס א דין תורה. so רבי מינצעס האט דא דערמאנט וועגן רבי אברהם גאנעכאווסקי, ער איז אמאל געפארן אין א קאר מיט א מיט א אינגערמאנטשיק, שפעט ביינאכט, פרעגט ער די אינגערמאן ווי פארסטו? זאגט ער איך פאר, מיין פרוי האט געהאט א קינד, ס'קומט מיך א מזל טוב. פרעגט ער ווי ווי זענען די אנדערע קינדער? זאגט ער א שכנ'טע א מיידל watch ט די קינדער, ווי אלט זענען די קינדער? רעכנט אויס זכרים נקבות ווי אלט זיי זענען. די אינגערמאן איז געפארן אין שפיטאל זיין מיט די פרוי פאר אפאר שעה, קומט צוריק טרעפט ער א פלא, רבי אברהם זיצט דארט אין זיין דירה, פארזינקען אין א בארג פון ספרים, פרעגט אים רבי וואס איז דאס? זאגט ער, איך האב געהערט פון דיר אז דו האסט דא א babysitter און דו האסט שוין א גאנץ א גרויסע אינגל, האב איך געטראכט ס'איז לכאורה א פראבלעם פון יחוד, ממילא בין איך געקומען איך האב אהיים געשיקט די מיידל, איך בין געקומען איך האב געדארפט א שטילע פלאץ anyway ווי צו לערנען האב איך איר געלאזט אהיים גיין, איך בין דיר געזאגט צו לערנען איך בין דיך שולדיג א גרויסע טובה, האסט מיך I owe you a lot, האסט מיר מזכה געווען מיט א רואיגע מינוט איך זאל קענען לערנען. פרעגט די גמרא מאי על דבר אחר משום דבר אחר, וואס האט מען דא צוגעלייגט א עקסטרע איסור אויף א עקסטרע איסור? אמר רב נחמן יצחק נאך 2 מינוט גזרו על תינוק עובד כוכבים שיטמא בזיבה, א גוי'אישע זכר זאל מטמא זיין אזוי ווי א זב, even though ער איז קיינמאל נאכנישט געווען קיין זב זאל ער מטמא זיין אזוי ווי א זב, פארוואס? שלא יהא תינוק ישראל רגיל אצלו במשכב זכר, זיי זענען נחשד אויף משכב זכר, keep away די אידישע קינדער די זכרים פון די זכרים, keep them separated זאל נישט צוקומען צו קיין עבירה. אמר רב זירא, רב זירא האט געזאגט, צער גדול היה לי, איך האב געפרעגט די שאלה אצל רב אסי, איך האב אים געפרעגט עטליכע מאל, און ער האט נישט געענטפערט, ער האט נישט געוואוסט וואס צו ענטפערן, ורב אסי אצל רבי יוחנן, ורבי יוחנן אצל רבי ינאי, ורבי ינאי אצל רבי נתן בן עמרם, ורבי נתן בן עמרם אצל רבי, על תינוק עובד כוכבים, מאימתי מטמא בזיבה, פון ווען אן איז א זכר א גוי'איש קינד מטמא בזיבה, ואמר לי האט ער מיר געזאגט בן יומו פון די ערשטע טאג. כשבאתי אצל רב חייא אמר לי האט ער מיר געזאגט, בן תשע שנים ויום אחד נאר פון 9 יאר מיט א טאג. כשבאתי והרציתי דבריו לפני רבי אמר לי האט ער מיר געזאגט, הנח דברי cancel מיין פסק פון א טאג, ואחוז דברי רב חייא וואס ער האט געזאגט 9 יאר מיט א טאג. דאמר ווייל ער האט געזאגט תינוק עובד כוכבים מאימתי מטמא בזיבה בן תשע שנים ויום אחד. וואס איז די reason אויף די עידזש? הואיל וראוי לביאה מטמא נמי בזיבה, די סיבה פון די גזירה איז מטמא בזיבה ווייל כ'האב מורא ער גייט וואוינען משכב זכר, אויב אזוי stay away דווקא פון יענע עידזש, so 9 יאר מיט א טאג, 3 יאר ביי א מיידל זענען זיי ראוי לביאה, so די ביאה זכר ווייניגער פון דעם אדער מיט א נקבה ווייניגער פון דעם הייסט נישט קיין ביאה לגבי אלע דיני תורה, היות די טעם הגזירה איז to stay them keep them away, אויב אזוי איז that's the amount פון ווען זיי זענען ראוי נישט פריער. אמר רב הונא, הלכך, הא תינוקות לעבודת כוכבים, א גוי'איש קינד, בת שלשה שנים ויום אחד, הואיל וראויה לביאה, מטמא נמי בזיבה, פון די age, from three and a day, that's די עידזש פון ווען זיי זענען מטמא, even אויב בנות העכו"ם האט מען גוזר געווען טומאת נידה, וואס איז similar צו טומאת זיבה אזוי ווי אונז האבן געלערנט אויבן, די טעם הגזירה געווען צו separate ן, אויב אזוי נאר ווען ס'איז שייך די חשש אז זיי גייען טון די עבירה דארפסטו זיי separate ן. פרעגט די גמרא פשיטא אויב די גזירה איז וועגן מ'זאל נישט צוקומען צו קיין ביאה, אוודאי דאס איז די ריכטיגע ages, וואס האט רב הונא דא מחדש געווען? זאגט די גמרא מהו דתימא איך וואלט געוואלט מיינען די reason פארוואס א מיידל זאל זיין אנדערש ווי א זכר איז, האי דער יונגל פון ניין יאר ידע לארגולי קען צושלעפן א צווייטע קינד צו א עבירה, והא אבער דער מיידל פון דריי יאר אלט even though זי איז ראוי לביאה, לא ידע לארגולי גייט זי נישט וויסן וויאזוי צוצורעדן א צווייטע צו א עבירה, אויב אזוי דארף מען נישט גוזר זיין אפילו פאר א שפעטערע עידזש, קא משמע לן לאזט מיך רב הונא הערן אפילו ס'איז נישט ראוי אפילו זי קען נישט צורעדן צו א עבירה, מיט דעם אלעם זאל מען מחמיר זיין ווייל זיי זענען שוין ראוי לביאה. סוף פון די פרשה, די soldiers זענען צוריקגעקומען פון די מלחמה פון מדיין, שטייט אין פסוק, משה רבינו האט זיי געגעבן די מצוה פון כשר'ן כלים. נאכדעם שטייט, די אנשי הצבא זענען אנגעקומען צו משה רבינו, זיי האבן געציילט אלע soldiers, ולא נפקד ממנו איש, און ממילא ווילן זיי ברענגען א קרבן. חזל זענען מסביר, לא נפקד ממנו איש, מיינט ברוחניות, זיי האבן נישט געזינדיגט בשעת די מלחמה. אבער based אז דאס מיט די פשט איז שווער, פארוואס האבן זיי געדארפט האבן א קרבן פאר כפרה? די פסוק זאגט לכפר על נפשותינו, וואס איז שייך, ווי קומט דא אריין די כפרה על נפשותינו? נאר וואס דען? שטייט אין ספרים אז even though זיי זענען געראטעוועט געווארן פון מעשה עבירה, אבער הרהור עבירה זענען זיי נישט געראטעוועט געווארן. די גמרא זאגט אין יבמות ס"א עמוד א', שבת ס"ד עמוד ב', עמוד א' אויך, so ממילא פאר דעם האבן זיי געדארפט האבן א כפרה. אבער לכאורה איז שווער, אויב זיי האבן געדארפט האבן א כפרה אויף מחשבה, וואס האבן זיי געווארט נאר נאכדעם וואס מ'האט געלערנט דיני הגעלה? וואס איז געשען? מ'האט געלערנט די הלכות פון טובל'ן, פון כשר'ן, אה, מ'דארף האבן א כפרה. וואס איז, זיי האבן געדארפט גלייך, זיי קומען צוריק פון מלחמה, זאל מען גלייך דארפן ברענגען די קרבן. so אין גן רבה זאגט ער, אז ביז דעמאלס האבן זיי געטראכט, הרהור עבירה, ס'איז נישט קיין מעשה עבירה, ס'איז גארנישט, ס'איז just א מחשבה, ס'איז גארנישט. דא האבן זיי געזען א אינטערעסאנטע דין ביי הגעלת כלים, מ'קוקט אויף די כלי וואס מ'האט געקאכט טרייפות דערין, זעסט נישט קיין שמוץ, זעסט נישט קיין פלעק, it looks perfectly clean, אבער היות א גוי האט געקאכט אין דעם, מ'האט געקאכט דערין טרפות, זאפט זיך עפעס איין, ס'גייט ארויסקומען, ס'גייט אסר'ן די כשר'ע עסן. האבן זיי געזען, אפילו דיין אויג קען עס נישט זען, אבער בפנימיות איז דא עפעס א שמוץ, דארף מען עס clean ען, איז ממילא נאכדעם וואס מ'האט געלערנט הלכות געילת כלים, האט מען געזאגט אה, אונז דארפן האבן א כפרה אויפן הרהור, on that note, have a wonderful evening, sorry for the long שיעור, thank you for listening.